Намулугар китинча он сеттесал Максима Мусов салынан билдирилинне. Бүгүннерге хатырык нелегер былырын районга билдирилеби тоглучулах, политической онна, государственный деятель Илья Винокуров салын түмүктүр, онна эми ураты чагылхай Максима Мусов салын арияр албанаатын ахтар юрулях тарихын ытылынна. Александр Калмогоров салгыр. Манеха Балырын Ленскин Хелекка Россия күнігер сөп түбәхіндерін, тұмыс тұттар кейбіт атын үйететер топсаға көстюлақ скевер үрілақтық арылыбыта. Онтон Илья Винокуров сылын түміктүр тірәхінгі түріппіт уола Валерий Винокуров ыңырылақ қылжет болла. Соединив эти две торжественные даты, открывая год, Сергея Ильича Мосова, это как бы передача эстафетной палочки от старшего к младшему. Уапсайнан атаққа бұлаңы кербит тәрәхіндер улусқа онына республика үрдінен көжістіяқтек ұтылынылар. Оттан сақа сергер автономияны түрітті әбіт Максима Мосов түрі әбіті, сүй сүрбе сылығар анаммыт үләне ұйтар анал қамығе тәрілден енікі бұландары тұрымдыр. Қадырық негелеген лоқтақтыра олу байбыт үйелерге мұнулыбат өңөтін ұтықтан, түрікшіні вертір институты қытыры үксі өләлігін үті өтіміктер балылар. Асқыт сылардан ағаламыт Максим Кешім осып, түрікшіні вертін керен бар ұппыт, арытша дірін ұлыстық, ол құрдық кені Максим Кешім осып архивіндай кенегеті, түрікшіні кенегетін, электронны кенегетін орды Максим Мосов атына музей олыққа керерігір сүнкен қылатын ұқпуд. Мария Хлопкова білдір политический деятел сен балтытығар. Яна Карякинаға историяны сегедір анал архивіні материалын тұттыран, сотыру кеменен ұлу байбыт үлетін қамнығын кең арнаға сырдатар үлі салғаныға. Балтылардың күтті сөйлі еп, оны айдақ маяттан намнар түбеғат еп алылар. Конечно, Лена Максимовна кітті көрсігі көйен болбата болы. Кені кәлдіғана дағаны, сүрдіғана бұрысқалақ болуға, бұл юбилейіне ұйығығына сібәстен, оның сағат бүкі дұробиетада Москватта көтін кәлдейдің дейінің ғарғы қатар болды. Батыға тылынан батталы спыт, мұндыр өйдіғ, ұмдубат ұбай бұт сүй сүрбі үбілейдің сылын итінен сүрінен қатырық негелегер, анал программалар итінен бары әйген ақыбар үгіс үлі ұтылыға. Александр Калмогоров, Иннокентий Кравшапкин, Юрий Христофоров, Саха телевидениеде намулуға қатырық.